Televidentenan, radioyentenan, tur presente, tur esnan ku ta mirando i skuchando, felis tardi. Awe nos ta aki na ofisina prinsipal di UNOCA pa nos por presentá e diferente proyektonan ku ta bai tin en konekshon ku e temporada di festivalnan i shownan di Dande pa aña 2023. Ku grato plaser a e biaha aki un biaha mas Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal ta uni hunto ku UNOCA ta forma un partnership pa asina aki por engrandesé mas ainda na e diferente organisashonnan ku pa añanan ta bin ta organisá e festival di Dande riba nos isla. E bon notisia ta ku e aña aki nos tin un total di sinku evento di Dande, e kimen interes kada aña ta keda krese pa loke ta bira nos festival di Dande. Entre otro akurato nos ta bai pasa palabra pa entre otro Fundashon Chico Harms ku tin un show di Dande aña aki dia 27 di desèmber. Nos tin Komishon Promové Kultura ku kompetensia di Dande Infantil Hubenil programá pa tuma lugar dia 28 di desèmber. Stichting Arugalde biaha aki tambe ta forma parti huntu ku nos di CCDN i UNOCA pa asina aki nos yuda engrandesé nan aktividat di Dande ku ta programá pa tuma lugar dia 29 di desèmber. Akurato e organisashon mes lo bai papia un poko di nan aktividat. I tambe nos tin Fundashon Kultural di Festivalnan Folklóriko konosí den pueblo Festival di Dande di Harry Croes den felis memoria ku e aña aki tambe lo bai tuma lugar dia 29 di desèmber. Algo extra ku ta bin aserka di e e kuatro festivalnan aki ku ya kaba ta konosí òf kuatro shownan ku ta konosí, nos ta bai tin tambe aña aki un paranda di dande riba trailer. Esaki ta poni pa tuma lugar dia 29 i 30, un konsepto hopi diferente ku akurato Reyen lo bai konta nos un poko mas di djele. Nos ta hopi kontento ku e biaha aki hunto ku UNOCA nos ta forma un partnership pa asina aki por brinda sosten Na tur e organisashonnan ku tin komo meta pa engrandesé nos festival di Dande. Mi tin pasa palabra pa Rianne ku ta direktora di UNOCA ku ta bai amplia un poko mas riba e partnership i un di aktividatnan ku ta bai tuma lugar dia 29 i 30 ku ta e paranda di Dande ariba trailer. Feliz atardi, danki Lionel. Bon bini akinan na nos localidad na den e sala di exposicion di UNOCA caminda nos ta teniendo e conferencia di prensa aki. Manera Lionel a bisa nos ta desde aña pasa nos a cuminsa cu loke ta un partnership entre UNOCA y CCDN Pa asina nos por wak huntu kon nos por yuda e organisashonnan ku ta organisá aktividatnan di dande na un mihó manera. Den e kaso aki, aña pasá nos tabata tin Komishon Promové Kultura ku Festival Infantil Hubenil di Dande, nos tabata tin Sentro di Bario Brazil ku nan i Fundashon Chico Harms ku nan akostumbrado show di dande y tambe nos ta tin festival di dande di adulto y e aña aki a bin acerca dos evento mas di dande cu ta cu ta bay tuma lugar cu ta dia 29 di september e sorry di december loke ta e show di dande na Paradera y tambe e E paranda di dande riba trailer. Manera ku Lionel a splika, nos tin e paranda aki ta un kolaborashon, algu kompletamente nobo, inovativo ku a bin kuné, ku ta un kolaborashon entre Go Cultura Foundation, UNOCA i Komishon Selebrashon Dianan Nashonal, kaminda nos kier hasi e kultura mas aksesibel. Manera nos minister tur ora ta bisa, kultura nos tin ku bib'é. Nos komunidat por biba e kultura solamente si kultura wòrdu hibá serka nan. Anto esaki ta idea tras di e paranda di dande riba trailer, ku meskos ku tin trailer di karnaval, lo bin un trailer pa dande, kaminda lo tin un agrupashon di dande riba dje i vários kantantenan di dande òf kantadónan di dande lo presentá nan dande na diferente lokalidatnan. Mas den transkurso di luna nos lo saka un ruta kaminda ku e paranda aki lo kore na e diferente lokashonnan kaminda ta bai tin e e presentashonnan. Ya kaba nos por konta ku nos tin por ehèmpel Rei di Reinan Edjean Semeleer ku ta bai ta un dje kantadónan, Jason Kelly ta bai ta un dje kantadónan ku tambe ta ta hopi konosí ku a gana vários festivalnan di dande i Raquel Lampe tambe ta un ku ya kaba a Bai di akuerdo pa presentá ku nos. Dus nos ta trahando riba e repertorio, nos ta trahando riba e ruta i asina nos kier hasi e kultura di dande. mas visibel den komunidat i tambe aksesibel no solamente pa esunnan ku ta gusta bai e shownan pero e ta den vários distriktonan den bario ku asina hóben i adulto por eksperensiá un dande den nan bario. Esei ta esei ta bai ta mi parti. Di parti Unoca nos ta hopi kontento i hopi orguyoso ku un biaha mas nos por yuda engrandesé nos dande. Mi ta pasa palabra tambe pa Fundashon Chico Harms. Di lugar otra vez. Stoelen dans. Bon tardi. Mi kier a kuminsá na yama danki na Unoca, CC, CCDN i tambe Departamento di Kultura i otro sponsornan ku ta kontribuyendo na e Fundashon Chico Arts pa ku nos show di dande ku ta Ata El Mar i Seitar. E aña aki ta nos di 54 aña di dande i otro aña nos ta bayendo pa 55 unda nos ta bay hasi el hopi mas grandi. E aña aki nos ta bin ku un idea nobo ku nos ta bay bin tambe fuera ku nos show tradishonal di dande, pero nos ke bin trese tambe e dande di antes unda ku ta bay tin manera un obra teatral ku unda ku nos ta bay bin purba di imita e dande di dekanan sinkuenta, sesenta i tambe ku e dande manera ta wòrdu kantá antes. Ke men nos tin un total di diesocho grupo. Ora ku nos ta na mitar di e gruponan, nos ta bai presentá e show. E stage ta bai wòrdu transformá den un kas di antaño i einanan e ta bai ta kon ántes e dande ta ta yega na porta, e hendenan ta lanta mardugá i nan ta bin risibí e dande i e dande ta kanta e famia. I tur esei ta bin tambe ku nos ta bai transformá Sentro di Bario Brazil den un atmósfera kompletamente otro, ku di ora bo yega, Na entrada, mi ta bai lag'é un sekreto kon e ta bai ta. Nos no ta bai tin entrada akostumbrá ku bo ta bai kumpra ticket, pero e ta bai ta estilo di dande ku bo ta tira bo dos florin den e sombré. Anto obra esei e ta bai ta i ta bai tin otro sorpresa na porta tambe pa ku e yegada ora bo bin pa e show. I drentando e lugar bo ta bai wòrdu ofresí un kukui manera e tabata ántes. Lamentablemente nos no ke bai ku bòls pasobra ántes nan ta bebe jenever, pero nos ta bai tin nesi pa hendenan por wak i tambe nos ta bai tin paden manera e tabata ántes. Ke men ta bai tin kushinanan, tèntnan, diferente tèntnan ku ta bai tin kumindanan krioyo, kabrito stobá, piská temperá. Ta bai tin tent di kos dushi di antes, boyo di maishi rabo, tur esei ta bai tin. I tambe nos ta bai kambia ful e sistema, e setup di hendenan ku ta sinta, ku nos ta akostumbrá pa pone stul na fila. Nos a bin ku idea ku nos ta bai pone mesanan ful e lugar ta bin ku mesa, hendenan ta sinta komo famia òf komo si otro hende yega huntu ku bo komo hendenan straño, pero bo por sera konosí ku nan i bo ta Kombersá na mesa miéntras bo ta wak e show di Dande. Asina ta un yamada bai na pueblo di Aruba pa dia 27. Nos ta kuminsá ya kaba pa seis or. Nos ta bai kuminsá pa rekonosé baluartenan kual nos ta hasi tur aña. Nos ta bai hisa kuater potrèt ku e koló a bai poko. Nos ta bai hisa nan bèk. Pero ta bai tin dos baluarte nobo tambe ku ta bai wòrdu kolgá den sentro di bario Brasil. Asina ta despues di esei e show ta sigui. Asina ta esun ku ke bini, bin trimpan pa bin wak ken ta e baluartenan ku ta bai wòrdu rekonosé aki i di biaha keda pa e show i unda ku nos ta bai purba di imitá i trese e dande di antes. Danki. Ta sigui awor ki Komishon Promove Kultura. Yes, un felis tardi na miembronan di prensa y tur esun cu ta sigui e stream aki. E manera cu ya a menciona, e festival di Dande Infantil Hubenil lo bay tuma lugar dia djaweps 28 di december na Centro di Bario Tankilander. Festival aki e aña aki ta bai cumpli su di 23 edicion, caminda e ta worde organisa dor e Comision Promove Cultura. Festival a habri ongeveer un siman atras pa loke ta inscripcion, na unda cu ya caba tin un total di dies cantante y nuebe agrupacion musical cu ta bai compaña e muchanan infantil y hubenil pa e festival aki. E inscripcion ta cera dia 22 di december, djabièrnè. i alabes trekmentu di lòt lo tuma lugá e dia ei. Mas informashon lo ser brindá na pueblo despues ora ku tin tur e konan konkreto pa loke ta e trekmentu di lòt. E festival ta kuminsá pa loke ta seis or i mei na sentro di bario Tankilander i ku e por terminá pa djesunor i mei. Mirando ta djaweps si ta un festival di mucha i hóben kaminda ku tin ku terminá esaki trempan. E pa loke ta informashon den kada kategoria ku ta kuater kategoria, kategoria di kuater pa seis aña, kategoria di shete pa nuebe aña, kategoria di dies pa djesdos aña i kategoria di djestres pa djesshete aña, ta saka un ganador, sea rei òf reina di dande den kada kategoria i dependiendo di e partisipashon den kada kategoria lo bin ku di dos òf di tres lugá. E Nos ta contento cu festival ta back un despues di ya tei aña pasa caba y awor aki un biaha mas cu nos por mustra pueblo cu e festival di Dande ainda tei den e comunidad y cu e festival aki por sigui inculca cultura den loke ta nos muchanan y nos hobennan vooral pa scol y cu nan ta keda mantene e cultura bibo y e cultura tipico vooral e parti ey. E mi ta kere ku tambe nos kier a gradisí sigur loke ta nos sponsornan i Ministerio di Kultura, CCDN, DCA, Setar, web i na tur e Unoca i na tur e patrosinadornan ku ta yuda pa forma e premionan pa loke ta e muchanan ku ta bai partisipá den e festival aki i e hóbennan. No ta keda mi nada otro di invitá komunidat di Aruba pa bin i sostené nos artistanan lokal i alabes invitá tambe mayornan, lidernan di banda pa kòrda no lubidá pa inskribí e hóbennan ta te dia 22 di desèmber pa asina ki nos por publiká e lista di kantantenan pa loke ta djaluna i djaweps 28 di desèmber festival por tuma lugá na Sentro di Bario Tanki Leander. E link di inskripshon ta riba nos página di Facebook di Komishon Promové Kultura. Mas informashon pa ayudo di esaki por tuma kontakto na 560 82 djesun. Mi ta ripití, 560 82 djesun, ku tin si tin algun difikultat pa yena e formulario digital aki, nos komo komishon por yuda pa yena e formulario i fasilitá e trabou pa yena e formulario aki. Mi ta contento cu nos por tin e sosten un biaha mas di tur e patrocinadornan cu nos por pone Festival di Dande Infantil Hubenil su di 23 edicion riba pia un biaha mas. Mi ta pasa palabra awor aki pa Stichting Arugaldo. Un felis atardi. Pa nos ku ta forma parti di, den e kaso mi ta representá Stichting Arugaldo, esei ta Stichting Aruba Gaita y Aguinaldo. Pa nos ta un honor, den serio un honor di forma parti di ful e festivalnan ku tin na Aruba relashoná ku dande y nos músika típiko. Mi ke gradisí Unoca, CCDN, sí. Tambe nos tur nos otro sponsorship ku ta bai hasi festival di dande i músika típiko di nos posibel. Dia 29 di dezèmber na Rotonde di Paradera nos ta bai tin e evento ku nos a yama Paradera Atum Dande Pabo. Kiko ta? E ta simplemente músika, nos músika, nos kultura, presentá boi di e kwihinan banda e reton di Paradera. E promé reton di Paradera nos ta hasi letterlijk riba reton di Paradera, letterlijk. Despues el a kuminsá na 2018, 2019 nos a bai boi di e kwihi ku ya polis bisa nos no, nos a bai bou no. Anto si, ta letterlijk nos ta riba e rotonda, anto nos a hasi festival, el a kuminsá komo un tryout, gewoon ban try. Anto den e kaso aki mi a kombersá ku mi defuntu tata Mirto Rasmijn, el a bisa mi ban hasié. Ok, nos a subi e rotonda, anto nos a den e kaso mi a aserká e komo nos ta yama nan e grandinan den músika folklor. Cual ta Robert Maduro y Alma Folklorico. Nan ta e promenan ca subi retorno di Paradera y cu awe e festival riba su mes ta uno grandi. Paradera riba su mes ta yená ku músiko i bandanan musikal. Reinan di dande, reinan di reinan di dande ta bin di Paradera. So, hey, bo ta pensa mi a Paradera ta un dande pa bo? Mi a invitá músikonan, kantantenan, agrupashonnan pa forma parti di e evento aki. Un e ta un steun na nos dande, dande ta di nos y nos tin cu keda promove pa bay mas. Osea ami ta e awoki pero e tin cu sigui bay. Anto no ta keda na nos pa duna e empuhe pa engrandece nos dande y nos musica cultural. So despues di Pasco tin otro fiesta. Si bo riba tin fiesta di Pas tin aguinaldo, gaita. Pero despues di Pasco tin e musico tipiconan, fió cu acordeon, sinfonia y boca, tambú. Ta forma parti pa nos habri e fiesta pa habri aña nobo. Esey ta nos cultura di Aruba. So, den e caso aki dia 29 di december, cinco or di atardi nos ta start y nos ta termina dies or di anochi. Ku bandanan musikal, agrupashonnan musikal, ku den e kaso aki nos tin Alma Folklóriko di Robo Maduro, nos tin Zonido di Antaño di Mario Kelly, nos tin Un Brindis, tambe lo t'ei, nos tin Steel Pan di Johi Roms, ta bai toka e dande riba steel pan, ok, pa boso bin wak. Nos ta bai tin tambe e parti mas akústiko. Sodó di kuero di Meneer Ras ta bai tei pa duna su kontribushon na nos mundu musikal. I lógikamente no por keda afó, nos kaha di òrgel, nos herensia so tambe ta forma parti di nos kultura. Ke men huntu nos ta bai tin un evento boi di kuihei. Masha dushi mes. Anto djawo kaba nos ta invita pueblo di Paradera completo, becindario y Aruba completo pa boso bin tuma boso bendicion pa 2024. E ta un evento free, no e ta gewoon erg e no ta un reconoccion di fondo. P'esei nos ta gradici nos sponsornan pa mantene, pa yuda nos cu e evento aki. Anto nos ta invita tur hende bin. By the way, si bo tin un kitara, bo tin un kuadro, bo tin un tambora o bo ke kanta, sea bo ta kanta bon, kanta malo, toka bon, toka malo, bo ta invita pa dia 29 di december bo e palo na Wanneer Reton di Paradera. Mi ke gradisi Unoca, mi ke gradisi CDDN, mi ke gradisi My Trucks Transport, mi ke gradisi My Truck Septic, mi ke gradisi My Containers, Mi ke gradisí Giants Fireworks pa forma parti. Mi ke gradisí tambe LP Consulting pa yuda traha i karga e evento aki pa nos tene dia 29 di desèmber. I djeinan, djesei nos kaba dies or, i esei a pasa aña pasá kaba, nos ta bai festival di dande Na Club Caiquetio, ke men ta JP. Enton nos ta bai. So e musiconan ta para e auto na Club Caiquetio, nan a bin y bole bai. Y mescos nos a haci ta, nos a caba stret aden y te mainta. Anto ora cu tawata mas o menos dos ora y media ta tres ora, nos a papia cu Harry Cruz, di feliz memoria, el bisa, Luigi, boso sigui cu e eventonan, nos tin cu sigui cu nos cultura. Well, esey nos ta haciendo. Mi ke gradeci tur hende. Anto nos ta spera Aruba completo riba Retorno di Paradía dia 29. Dande ta di nos y nos tin sigui cune. Feliz tarde. Y nos ta pasa palabra pa Fundacion Cultural di Festival Folklorico. Aruba bon tardi, primeramente esnan di media tambe cu ta siguiendo nos, gradiciendo primeramente locual ta e Fundacion Cultural di Festivalnan Folklorico, Jessica tambe pa e confiansa pa asina ki nan por ta nan spokesperson pa locual ta e temporada aki nan. Seguramente e temporada mas dushi aña ta cabando y locual ta drenta nos mente semper ta locual ta Festivalnan di Dande. Nos tin varios show cu tin na caminda, sigur den e fechanan cu ta caba, locual ta termina aña 2023. Y no por keda for tambe locual ta e di 51 edicion di Festival di Dande. Dande categoria adulto. Tur cos ta bay tuma lugar en todo caso na Club Caiquetio pa ocho or di anochi. Inscripcion ya caba ta abri for di un di december y esaki lo ta cerando dia 20 di december. Ta primera sigur un evento grandi combina cu ya caba manera cu esnan di Stichting Arugaldo ya caba menciona ta un celebracion grandi ta bay tuma lugar riba e fecha di 29 manera cu a menciona aña ta cabando y sigur e ambiente ta den paradera en todo caso dia 29. Categorianan cu nos lo ta topando cu ne anochi kinan lo ta bira e categoria di dande naturalmente, bo tin tambe e categoria tipico y tambe propio composicion. Esey ta tres categorianan cu lo tey lo tuma lugar en todo caso durante di e festival di dande categoria adulto. Mas claro manera cu a menciona tur cos ta cuminsa pa ocho or di anochi. Nos ta kick off tambe locual ta e tremendo festival cu sigur Un festival legendario cu nos baluarte tambe Harry Cruz a sa di crece te unda cu e ta awe y sigur nos lo sigui cu su legado tambe pa locual cu ta e festival di Dande edicion 51. Manera menciona e dia 20 ta e ultimo dia pa por inscribi dus ke ta bay tin chance si abo lo kier participa den festival di Dande bo tin e chance pa inscribi online via di e pagina esaki ta bay via di Fundacion Cultural di Festivalnan Folklorico. Bo ta busk'é riba Facebook i bo ta topa ku e link tambe. Mas klaro, si bo tin kualkier pregunta, kisas pa inskribí tambe, por tuma kontakto libermente na e 733 7879 komo tambe 585 585 9228. Si ta lokual ta informashon di Festival di Dande kategoria adulto, mi ta pasa palabra pa Lionel ku ta sigui ku mas di e konferensia. Bueno, asina tambe nos ta yegando na e parti final di e conferencia di prensa, manera cu tur hende por a scucha, tin diferente festival y show di dande ta cuminsa dia 27, sigui pa 28, 29, 30 cu e paranda di dande riba trailer y dia 31 manera un tradicion tin dande tur caminda rond di nos isla. Nos ta hopi contento di Por carga e diferente organisacionnan, cinco en total e aña aki hunto cu UNOCA, pa asina aki nos engrandece cu e festival y e show di Dande cu ta un herencia cultural tambe di nos. Sigur keda pendiente riba cada un di nan pagina social, di parti nos tambe di CCDN y UNOCA lo bay promove esakinan pa e e informacion por yega cerca tur hende pa apoya cada un di e organisacionnan aki. Mi no sa si tin pregunta. No tin pregunta, pero nos ta gradisí na kada un organisashon i deseá nan hopi éksito ku e dianan aki nos dilanti ku ta temporada ku nan ta preparando pa nan eventonan di Dande. Felis atardi, tur kos bon.